Fáilte chuig oifigí na Comhairle Múinteoireachta. Is cuma más cuairt ar na hoifigí le haghaidh fiosrúcháin maidir le feidhmiúlacht chun múna atá tú, nó le haghaidh agaibh le bheith I do bheall dar bhuireann. Tá spáinnig an fís an seo dit, cuid das na spásanna poiblí in ár bhuirgnamh. Sé seo an fearrthala, an phríomhbhealach isteach nuair a hagann tú isteach san iirgnamh. Tá na leithris suite an sa. An chéad anad eile ná an tonad fáiltethe. Ar bé an príomhláthair feitheamh do bhfuil den phobal é. Is sé seo seomar na cuireabe. Nuair bhíonn fiosrúcháin maidir le feidhmiúlacht chun múna ar siúl, bíonn ruchtan ag an múntóir chlóirithe agus an anadí dlí, agus cearg chumann ar an seomar sa ar feadh gach lá a bhfuil an fiosrúcháin ar siúl. Bíonn seomar na cuireabe á úsáid chomá ag iarrtháirí a bhíonn ar cuairt ar an Comhairle Múinteoireachta le haghaidh agaibh. Nuair bhíonn fiosrúcháin maidir le feidhmiúlacht chun múna ar siúl, téann an panéal fiosrúcháin go dtí an seomar sa, seomar na lifa, I dteannta an bheasú nóra dlí. Is an seo a thugann an panéal faoi bhreithnú agus a dagann siad ar a gintí. Cuireann an measú nóra dlí cabhar ar fáil maidir le pointí dlí. Chomáile sin is féidir seomar na lifa a úsáid le haghaidh agaibh na Comhairle Múinteoireachta, agus buail den bhird agaibh ina sí os cóir an iarrthóra. Bíonn fiosrúcháin maidir le feidhmiúlacht chun múna ar siúl I seomar na sionnainge. Síonn an panéal fiosrúcháin agus measúnóirí dlí an sa agus fiosrúcháin maidir le feidhmiúlacht chun múna ar siúl. Bíonn beirt múntóirí chlóirithe agus duine amháin nach múntóir iad mar bhfuil den fanéal. Síonn an luas grianóir an sa agus imachtaí an isrúcháin á d'aftacha. Síonn fnéithe tá ag freastal ar an visrúcháin maidir le feidhmiúlacht chun múna an sa ar watha le bhíanaise a thuairt. Déanann fnéithe mion nó dearbhasca a ghlacha. Síonn anadithe dlí an stiúrthóra an sa. Déadtí go mbeadh fuair na Comhairle Múinteoireachta I láthair ag chuideas na fiosrúcháin, agus iad ag sí an sa. Rachtáiltear roinnt fiosrúcháin maidir le feidhmiúlacht chun múna go poiblí. I gcásan na dá leithéid, déadtí go mbeadh buail den phobal agus na meán I láthair, agus síonn siad an sa ar chúl an teomar fiosrúcháin. Síonn an múntóir chlóirithe is ábhar don isrúcháin, agus an anadí dlí agus ceard chumann an sa. Nuair bhíonn fiosrúcháin maidir le feidhmiúlacht chun múna ar siúl, ní mór de bhfuil an phobal agus na meán atá ag freastal ar isrúcháin a mealach isteach chuig a seomar fiosrúcháin a dhéanamh tríd na cúldóirse sa chuig seomar na sionnainge. An chéad anad eile an sin ná seomar na siúire na sláine. Ar léitheanta a mbíonn fiosrúcháin ar siúl, I bríonn anadathe dlí an túrthóra ón seomar seo nuair nach mbíonn siad sa seomar fiosrúcháin. Is seomar feitheamh dunéithe ar an lá a mbíonn fiosrúcháin maidir le feidhmiúlacht chun múna ar siúl é seomar na habhann duibhe. Fanann fné sa seomar sa go dtí go ngléitear orthu chun fianaise a thabhairt. Ag ceann an hala sa tá cantín na gúirteoirí a úsáidtear le haghaidh lucht freastal agus cruinnithe seachtarcha ar bith ar siúl, chumá le bealach éilethe tine agus bealach isteach ag spásanna oibre na Comhairle Múinteoireachta nach bhfuil ruchtan ag a bobbal orthu. Gur maith agat as a bheling ar an tros fiúil sa. Má bhíonn ceistne ar bith agat déan teagháil le info ag teachingcouncil.ie.